lapsed mõtlevad, et kuidas saada igast trippi muusikaid ja kanaleid. Ja siis vaadake, selline on. R2 tavaliselt Eesti rahvusringhäälingu riigitelevi, noh see raadio. See on tasuta kätte saadav. Ei pea interneti ühenduski selleks olema. Just vanade seadmete ja uute seadmete. Ilma igasugus interneti seadmete olemasoluga saab ka. No muidugi tuleb poolta, et ja nüüd on asja saab vabalt olla siin ilma nende viis nurgat, seda muidugi eks neid saab kõnegi tulevikus ära muidugi tehtud. Aga jah, nüüd on muss ja värk, et tavaline tase Eesti rahvusringhäälingule. Põhimõtteliselt ma ei ise ei pea midagi tegema, et see nõudmõõde siis tasuta käima panna Eesti riigilt noortele ja muidu inimestele. Lisaks muule on veel lubatud meil selliste inimeste teada teadutapartmandid.